Шыв тимсӗрлӗхе каҫармасть. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 50 ытла ҫын путса вилнӗ. Синкер пулӑмсем ытларах чухне юраман вырӑнта шыва кӗнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Республикӑри чрезвычайлӑ лару-тӑру ӗҫченӗсем ятарлӑ рейда тухрӗҫ. Шупашкарти пляжсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Шӑрӑх ҫанталӑкра яланхи пекех шыв хӗррине ҫынсем туртӑнаҫҫӗ. Канмалли кунсенче вара вӗсен шучӗ татах та ӳсет. Шар курнисен пысӑк пайӗ асӑрханулӑхпа тимлӗх пирки манса кайнипе ҫыхӑннӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем кун пирки ҫине-ҫинех асӑрхаттараҫҫӗ. Хисеплӗ канакансем, асӑрхануллӑ пулӑр шыва кӗнӗ чух. Пляж чикинчен иртсе каймалла мар. Пляж чики буйӑхсемпеле кӑтартнӑ. Аслисем вара ытларах чухне инкеке эрех сыпнӑран лекеҫҫӗ е пӗлмен-курман вырӑнта шыва кӗнипе хур кураҫҫӗ. Ятарласа хатӗрленӗ вырӑнсенче те инкексӗр пулмасть. Нумаях пулмасть Шупашкарти тӗп пляжра 15 ҫулхи хӗрача путса вилнӗ. Вӑл палӑртнӑ вырӑнтан шаларах ишсе кӗнӗ, каялла ҫитме вара вӑйне ҫитереймен. Ҫыран хӗрринче пулнӑ ҫӑлавҫӑсем те ӑна пулӑшайман. Пӗтӗмпе ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра ултӑ ача шар курнӑ, инспекторсем асӑрхаттараҫҫӗ. Пӗчӗккисем путни тӳрремӗнех аслисен тимсӗрлӗхӗпе ҫыхӑннӑ. Хӑйсем тӗллӗн вӗсене шыва кӗме кайма чармалла, юнашар чухне те куҫран вӗҫертмелле мар. Чӑваш Республикинче шыв ҫинче 51 ҫын путса вилчӗҫ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн пӗлтӗр сахалтарах ӗнтӗ, 36 ҫул. 85 проценчӗ вилнисем, шыв ҫинче вилнисем вилеҫҫӗ ятарса хатӗрлемен вырӑнсенче шыва кӗнӗ чухне. Рейд вӑхӑтӗнче инспекторсем шыв ҫинчи карапсене те чарчӗҫ. Кирлӗ хутсемпе ятарлӑ ҫӑлав хатӗрӗсем пуррипе ҫуккине тӗрӗслерӗҫ вӗсем. Синоптиксем палӑртнӑ тӑрӑх, шӑрӑх ҫанталӑк пирӗн республикӑра ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗчченех хуҫаланӗ. Шыва кӗнӗ чухне ятарлӑ вырӑнта канма тӑрӑшмалла. Вӗсен тӗпне водолазсем тӗрӗсленӗ, кирлӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ. Ҫӑлав тата пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ памалли хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Кашни сменӑра виҫӗ ҫӑлавҫӑ матрос дежурствӑра тӑрать. Паллах, кашни ҫыран хӗрне хурал тӑратаймӑн, ҫавӑнпа асӑрханулӑх пирки манмалла мар.